Бір асыр олдыңгі Испания гриппіден вахималы коронавирус кечі. Қытайда топылған коронавирус бүгін бір нече дәвлетке тарқады. Дүния вахимада. Тасауыр қылың, мана бұ жайны қолыға түпігі теккен, лекен қолын жумаген беймар адам ұшылаген. Енді менің қолым текді. Әгер қолымны яқшылап, саунылап жумастан, білмай тұрып, көзімге сұрсам, яки ағзымге тегіссам, менге хам вирус юқшы мүмкін. Қолны саунылап жуын. Құрық үтел, я кәсал адамдан кәмеде 1 метр ұзақ жүрін. Хайванларге химаясыз яқынлашын. Базар ва адам көп жайларге зарурат болмаса, бармайын. Құчақлашып, қол беріп, өпішіп, көрішмейін. Мана бұ ниқоблар сізні вирустан бүткіл химая қылмайды. Чүнкі вирус ұндан беймалал өтеді. Яғни, тақып жүргеніміздің о қадар хам файдасы жоқ. Затан көзлеріміз ашық, вирус көзден хам өтеді. Лекін, қачан әксірсеңіз, яки өтелсеңіз, албатта қағаз дастрымал білен ағзыңызны япин. Ваража тұтады. Құрық өтел башланады. Нафас алыш қиынлашады. Баш ва мүшәклер ағриды. Чарчақ қысқыласыз. Есте түсін, көп беймарларының бұрны ақмайды ва әксірмайды. Вирус юққач, 2 хафта давамыды хеч бір аламаты көрінмәсілігі мүмкін. Лекін, бұл вақт ішіде сіз бәрі бір вирусны башқаларге юқтыра верасыз. Коронавируске қаршы дава, яки вакцина халі йоқ. Лекін, уны юқтырген әксәрия, яки 81% адам кәсәлікні еңгіл өткізіп, бүткіл түзәліп кетеді. Өлім халлары 1-2%. Яни, хар 50-те, яки 100-те кішіден біттасы набыт болмақты. Өлім халлары бұндан хам аз болышы мүмкін. Чүнкі вирусны юқтырген, көпчілік оны еңгіл өткізген ва шифакарға хам бармаген. Яни, хеч жайда хисобга хам олынмаган.